Hola chicos, muy buenos días. Vamos a continuar con nuestra experiencia de aprendizaje. ¿A qué suena el Perú? Muy bien chicos. Hoy día, la actividad del día de hoy tiene como título Los sonidos de mi alrededor. ¿Qué aprendizajes, qué aprenderán los niños y las niñas con esta actividad? Las niñas y los niños tendrán la oportunidad de comunicarse oralmente a partir de conversaciones, de escuchar historias y de explorar y descubrir los sonidos de su entorno. ¿Cómo lo haremos? Los invito a observar y escuchar el cuento con los ojos abiertos. Yo escucho. Muy bien. Vamos a escuchar. Para eso me tengo que sentar en un lugar cómodo para poder observar y escuchar este cuento que es muy bonito. Con los ojos abiertos yo escucho. Ministerio de Educación. Narrado y musicalizado por Jorge Abuelo Miranda. Cuando llega el día, me despierto. En el día, con los ojos abiertos, yo escucho. El murmullo del río y las piedras. El silbido del viento en las retamas. El canto de las palomas. A las ovejas pastando y balando. Al perro ladrando. A mi padre y mi madre en el campo cantando. Corre, corre, corderito, cuidadito que te lleve el zorro a su cueva. Cuidadito que te lleve el zorro a su cueva. En la noche, con los ojos abiertos, escucho al grillo chirriando. Cri, cri, cri. Las ranas croando. Croak, croak. La lechuza gritando. Pijuy, pijuy. La bandada de legles anunciando la helada. Lic, lic, lic. La respiración de mi madre y los latidos del corazón de mi padre. La voz de mi abuelo contando una historia. Cuando llega la noche me abrigo y con sueño me duermo. Después de escuchar el cuento con los ojos abiertos, yo escucho, puede pedirle a su niño o niña que le cuente con sus propias palabras lo que más le gustó del cuento. Después les vas a hacer, mamita, estas preguntas. 1. ¿Conoces algunos de estos sonidos que nos presenta la historia? 2. ¿Cómo hizo la niña para escuchar todos esos sonidos? 3. ¿Qué será el murmullo del río y las piedras? Escuchas atentamente todas sus ideas. Ya sabe, mamita, las respuestas lo grabas en un audio o un video. Luego van a jugar como si fuesen cazadores de sonidos. Es decir,
escuchar los sonidos que le rodean. De preferencia pueden salir al aire libre, fuera de la casa, ¿no? Pueden ir al parque o también si tienen espacio pueden salir al patio de tu casa. Ahí vas a hacer un poco de silencio para que puedas escuchar todos los sonidos que hay en el entorno. Pueden ser sonidos de animales, de automóviles, sonidos de personas. En nuestro entorno tenemos muchos sonidos. Una vez que hayas escuchado todo eso, vas a retornar a casa y vas a sentarte en un lugar cómodo y mamita le tienes que realizar a tu niño las siguientes preguntas. ¿Qué escuchaste? Permite que el niño te diga cada uno de los sonidos. Luego le vas a preguntar, ¿de dónde proviene ese sonido? Luego, la tercera pregunta, le dice, ¿será de una persona, de un animal o de un objeto? 4. ¿Qué sonidos fueron los que más te gustaron? 5. ¿Cuáles no te gustaron? Ya sabes, las respuestas de estas preguntas me pueden enviar en un video o en un audio. Una vez realizado todas esas actividades, antes de realizar nuestra actividad del día, ¿qué van a hacer en nuestra actividad del día? Van a registrar los sonidos que escucharon, hacer un listado y dibujar en tarjetas para coleccionarlo, registrar los sonidos que escucharon. Acá tenemos unos ejemplos, es decir, usted, mamita, va a elaborar unas tarjetas, ¿no? Puede ser de cartulina o si no tiene cartulina, en un papel bond, ¿no? En papeles bond. Vas a decirle a tu niño que dibuje, por ejemplo, un sonido que ha percibido, de la paloma puede ser. Entonces le vas a decir, dibuja. Y debajo usted va a escribir cómo lo ha percibido el niño, qué es lo que ha escuchado. Por ejemplo, te dirá, ¿no? La paloma hace o dice cucú, cucú, cucú. Otro te puede decir, también hay sonidos, como sabemos, fuera de la casa, también hay dentro de la casa, ¿no? Por ejemplo, dentro de la casa también le puedes pedir, ¿no? Un sonido. A ver, por ejemplo, cuando freímos el huevo, emite un sonido, ¿no? Y luego le puedes decir, a ver, dentro de la casa, ¿qué sonidos tenemos? Ya, dibuja y luego usted escribe debajo lo que le dicta el niño. Lo que él, cómo ha percibido ese sonido, ¿no? Por ejemplo, puede decir, el huevo suena. Y luego, y así pueden ir haciendo varias tarjetas para poder hacer varios sonidos. Tantos sonidos que hay dentro de la casa como sonidos que hay fuera de nuestra casa. También dentro de la casa, por ejemplo, cuando cerramos la puerta, cuando abrimos, cuando licuamos un alimento, y hay muchos más otros sonidos que tú vas a ir descubriendo. Muy bien, chicos. Hasta la próxima. Chao.